Kumusta mga bisdak? Time na sad for another yaw-yaw. Ang topic karon kay ang kining kaso ni Arroyo nga si Aquino nag-criticize og sana iyang nagpa-file og case against one of the Supreme Court justices tungod sa ruling sa Supreme Court nga murag in favor kuno ni Arroyo. Ang problema ining kining tibuok nga kaso karon kay ang purpose sa Supreme Court dili man para anang mga kaso-kaso nga mga petty nga plunder case or whatever. Ang purpose sa Supreme Court unta is nga to make sure nga mga balaod nga nigawas sa Congress is constitutional. Mao na number one purpose sa Supreme Court. Ang kining kung mga cases nga maing-ani unta mo adto sa Supreme Court kung ang ruling sa case down in the lower courts sa smaller courts was an unconstitutional ruling. Maunta na issue that should go to the Supreme Court. Pero karon gigamit na lang hinuon ang Supreme Court nga murag show court tungod lang ang defendant karon kay ex-president. But that's not ang purpose of Supreme Court. It's making a mockery of the justice system na lang hinuon sa Pilipinas, even though the justice system sa Pilipinas is a mockery in itself. Pero gisamutan na lang hinuon nga ang Supreme Court gihimo og murag show court, murag show stage sa para ining kaso ni Arroyo nga gipadako ni Aquino. Ang kining mga case nga plunder and things like that should not have to go to the Supreme Court. Nga any regional court in the Philippines should be able to try for criminal cases. This is a criminal case. It does not have to go to the Supreme Court because it doesn't have to do anything with the makings of the law being unconstitutional. For example, the plunder cases. Those are criminal. That's criminal court. The violations of torture, that's also going into criminal court. It doesn't have to be a constitutional. Anyways, sana akong yaw-yaw karon short lang. Anyways, good luck sa inyong mga tao des Pinas kung maunin ang nag-uphold sa mga balaod diha.